Hello everybody, I'm Mirai Fcv, the Deputy Chief Engineer of the new generation Mirai. Today I'd like to talk a little bit about this new generation Mirai. As you can see, it's a very good looking car now. It drives very well. We have now a longer range and it's basically a reborn of a Mirai. We had 4 points. Number one is the styling. We really wanted to achieve an emotional design that attracts people's eyes. Second is the driving performance. We really wanted to add some added value so that FCV fuel cell vehicle driving performance can be more attractive to a lot of our customers so that we can achieve the fun to drive. Third is the better comfort. We wanted to overcome some of the points that we could not satisfy our customers on the current generation. And lastly is the very basic of a fuel cell vehicle. We wanted to add more driving range. So first of all, the styling. As you can see, it's a lot lower on the new generation. The reason we could do that is on the current generation, as you know, the fuel cell stack stands underneath the front row seat. So thanks to our FC unit development, they did a really great job. They made this unit very small so that now we can install the fuel cell stack unit in the front. Now I'd like to explain a little bit on to the performance of the car. So if you get on this car, you'll probably feel that it's a very, very smooth car and also a very exciting car. The reason behind that is, first of all, the power of the fuel cell stack system. The power has increased from 113 kilowatt to 134 kilowatts. So that's almost a 20% increase in the power performance of our new generation stack. Thanks to a big motor, it gives you that very good kick when you put the accelerator on during your driving. Also, the weight distribution, the front axle to rear axle weight distribution is almost 50-50. And then low center of gravity and also a very centralized center of gravity will give you that good handling performance. On top of that, we have a very good body structure that gives you that good driving performance from the body rigidity. We added a lot of reinforce in the rear section that gives you that very, very good rigid rear section of the body. So we think this body is probably the best rigid car or rigid body in all Toyota models. Being a fuel cell vehicle, it's very, very quiet, a lot more quieter than the current generation. So the reason behind that is because we managed to move the stack unit from underneath the seat to the front. Basically, the noise has moved away from the cabin. That's number one.
Number two, the guys in our development did a really good job. They basically managed to make a quieter unit of each component, like the air pump or the hydrogen pump. So each of those components got quieter. And also thanks to the JL platform, because it's being used for the Lexus models, we managed to do a lot of silencers in the cabin so that we can basically shut out all the noises that come from outside. So on the other hand, this being a quiet car, we added a sound system on this car. So it's called the Active Sound Creator. So there's a little button on the driver's seat side that activates a sound system. So we do have two different sounds, which gives you a different emotion during your driving. So please just experience the sound. It's really interesting. It gives you this last kind of emotion to your driving performance. All those points is the summary of the driving performance. But of course, words means nothing, so please get on the car. You'll probably love this performance of the car and the quietness of the car, so please get on the car. This Mirai, of course, it's a fuel cell. So that feature of a fuel cell vehicle that would breathe in a lot of air is going through a very high performance air filter. So the air that is exhausting is a lot cleaner than what it is breathing in. This car, of course, it does not produce any carbon dioxide, but also as it runs, basically it's cleaning the atmosphere air. So it's not just a zero, but it's also, we call it a minus emission car. So we made this meter, this gauge will move as you put your pedal onto the throttle. So it's almost like a tachometer, as I mentioned, or even like a turbo boost meter that gives you that little emotion when you do your driving. It's expandable. This gives you more detail. This also shows how much breathing air of a human being has been cleaned. So this car has already cleaned a total of 728 kiloliters, which is worth of 40 men or women breathing air each year. The longer you drive, the more you will clean the air, so the more people will count up in this screen. So it's a very unique gauge or a unique feature, but this can only be done by a fuel cell vehicle. And now that we're saying that this car is a driver's car, and we really want the customers to enjoy the driving performance of the car, I hope this little meter can give you that a little extra emotion to your driving performance. 水素っていうのは地球上に一番豊富にある元素というか、ものです。そして、水素っていうのは、電気に比べてですね、貯めれる、運べるという特性があります。再生可能エネルギー、いわゆる風力だとか太陽光のいわゆる季節変動だとか、時間変動、そのような不安定な部分を安定して使う上においてはエネルギーキャリアとして水素を介在させることで再生可能エネルギーのいわゆる使える幅が広がります。大量の再生可能エネルギーが実用化することができます。ですから水素社会というのは水素という選択肢を持てるそういう社会だと思っています。そしてこの燃料電池として使えばですね、短い充填時間そして長い航続距離それが実現できますので車として使う場合にこれほど都合の良いエネルギーはございません。さらにこの燃料電池というシステムはこの未来で作った燃料電池をですね例えば2システム積むとそれで商用車だとか大型トラックだとか大型バスのようなものも動かすことができます。バスとかトラックは現在ディーゼルで走らせる場合が多いですから非常に環境においては問題視されている技術であります。それをですね燃料電池を置き換えることでよりクリーンで安心して商用車を使っていただけます。また商用車は
決まった地点を走るという意味においても、また多くの荷物を乗せて走るという意味においてもですね、この燃料電池にとっては非常に親和性の高いものになります。そして何よりも水素の使用量が多くなります。そういう意味においては水素を広げるという意味においては、商用車というのはこの燃料電池にとっては非常に重要なファクターになります。我々は商用車にも展開しうるこの技術ということで、 FCV 水素を重要だというふうに考えまして、この未来の開発に取り組んできたわけであります。この未来はですね、そういう意味においては水素社会を実現する、まずそれを牽引する車にならなきゃならないと思っています。そのためにはこの車を皆様に本当に欲しいと思っていただける車にする必要がありました。FCV だから欲しいんではなくて、こんな車に乗りたかった、あんな車が欲しかった、それがこの FCV 未来だったと、そう言っていただける車にしたいという思いで一から実は開発しました。そのためにはですね、プロポーション、走り、居住性、そして航続距離です。この4点をですね、ベストなものを作るために、プラットフォームからユニットの構成、そしてユニットの中身含めて全部一から刷新をしまして、一から車を企画し直しました。その結果ですね、タンクレイアウトを大きく変更するとともに、スタックの搭載値も変える、また駆動方式はですね、前輪駆動から後輪駆動に変えるという非常に大きな変更を行いましたが、そのおかげでですね、非常に、かっこいい、魅力的なプロポーション、そして走りのいい、まさに皆さんが乗りたいと思っていただける車になったと思います。そしてこだわった航続距離は WLTC で850キロになります。東京大阪間を安心して走行していただける実力があるというふうに考えております。ぜひ皆さんにお乗りいただきたいというふうに思います。まず大きさを見ていただきたいと思います。こちらが旧型のものでございまして、これが FC スタックです。旧型のものは対角が33リッター、それから出力が114キロワット、それからセル数が370枚この中に搭載されております。こちらが新しいものでございますが、見てお分かりの通り非常にコンパクトになっております。出力が128キロワット、対角が24リッター、セル数が330セルになっております。大きさを表現するのに対角あたりの出力を示しますが、こちらのものですと 3.5 キロワットパーリッターで、こちらのものが 5.4 キロワットパーリッターと格段に性能が向上しております。セルそのものはこちらとこちらと比較いたしまして、電極の対面積あたりの出力が 15% 向上しております。これは電極の触媒を新たに見直して新規開発したものでございます。それからセルの1セルあたりの厚みを 20% 低減してコンパクト化しております。水素タンクを従来の2本から3本にすることによって 20% 水素搭載量を向上させました。また燃費を 10% 向上させております。これは燃料電池自体、それから FCPC、それから制御を改善することによって 10% の燃費向上を果たし、合わせて 30% の航続距離拡大を実現しております。生産性も格段に高めました。燃料電池のセルを1枚作るのに従来は15分を要しておりましたが、新しいものは数秒以内と格段に生産性を向上しております。またタンクのフィラメントワインディング工程を従来の約3分の1まで短縮しております。このように高性能、それから生産性向上、コスト低減をやることによって従来の乗用車用の用途から商用車、それから低地の用途も考えております。